Nyob zoo os tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav muab tij laug Txawj Xyooj nws txiv zaj keeb kwm ua tub rog Nyab Laj piav pub rau peb sawv daws tau mloog. Ntawm no ces yog thaum kuv piav lawm kuv yuav muab piav ua kuv ntiag tug kom yooj yim rau peb sawv daws. Kuv yog Txawj Xyooj, kuv yuav muab kuv txiv Nyiaj Xyooj zaj keeb kwm txiav siab kwv phom mus ua tub rog Nyab Laj los tua yus kwv yus tij los vim lub kua muag ntshav quaj tawm plaws los, kev chim siab nto ntuj plaws thiab txiav siab mus tuaj ib tog rov los tawm tsam nrog yus kwv yus tij nyob ib zej ib zos. Kuv yuav faj ib qho lus rau koj tij laug Txawj Xyooj. Ntshe kuv yuav muab piav kom meej kom ntxaws, cov npe uas koj muab txhua tuaj nyob rau hauv no ces ntshe kuv yuav muab tsis meej pes tsawg na. Kuv yuav muab tham li qhov kuv tham tau xwb hais tias yuav zoo mloog rau sawv daws xwb. Vim tam sim no tseem tshuav tej tub tej ki, ces tus yuav xav li cas los muaj, es kuv yuav muab qee qhov chaw qee lub npe zais lawm. Ntawm no mus peb npaj siab los mloog txiv Nyiaj Xyooj zaj keeb kwm seb thaum kawg ho yuav zoo li cas. Nyob rau xyoo 71, ces nyob rau thaj tsam ntawm peb lub zos ntawm no no mas yeej tsis muaj tsov rog loj npaum li lwm qhov chaw. Nyob nyob tsuas hnov npoos tawg puag tim tej, thiab yeej muaj cov koom tham tub rog Vaj Pov nyob tsis deb tsis ze ntawm peb lub zos ntawm no. Muab hais tias xyoo 71 no no ces hauv peb lub zos no no mas yeej raug rau cov tub rog Vaj Pov yog tus tswj tag nrho ntawm peb thaj tsam uas peb zej zog ntawm no lawm os. Tab sis peb yog pej xeem xwb ces peb yeej nyob ntawm qab tswj hwm ntawm ob tog. Txawm tub rog Vaj Pov tuaj los peb yeej txais tos lawv zoo tib yam nkaus li peb yog lawv tog. Txawm hais tias tub rog Nyab Laj ho tuaj los peb yeej txais tos lawv zoo tib yam nkaus, vim peb yog pej xeem ces peb yeej nyob nruab nrab ntawm ob tog xwb na. Tab sis xuam coob ntawm peb lub zos ces cov tub cov txiv neej ces tog tub rog Vaj Pov lawv yeej tuaj mus tsa ua koom luam npab los yog tub rog zej zog los mas. Thaum ntawd no los kuv yeej yog ib tug tub rog Vaj Pov hauv zej zog thiab na thaum ntawd na, vim yog yus nyob rau qab tswj hwm ntawm cov tub rog ob tog xwb ces yus yeej tsis paub hais tias tog twg yuav yog tog yeej. Tub rog Vaj Pov yog tus khoo tau peb thaj tsam no ces lawv tuaj tsa rau peb cov txiv neej nyob rau hauv zej zos los mus ua tub rog hauv zej zog li ntawd. Hais txog rau ntawm kuv txiv no ces kuv txiv yog tus tub thib ob, tsuas yug tau kuv txiv li peb kwv tij na. Kuv txiv muaj ib tug txiv ntxawm tus yau kuv txiv, nyob ntawm peb txiv hlob uas tus hlob kuv txiv no ces nws yug muaj yog peb tug tub na. Ces tus tub hlob hlob kiag no mas nws twb mus ua tub rog xyoo 68 69 qhov ntawd lawm na. Lawv lub tub rog ntawd no ces mus ntawm peb lub zos no mus ces yeej mus tsis deb thiab los mas, mus ko taw ces yeej mus li ib xuab moos kev ces yeej mus txog rau ntawm lub yeej tub rog uas txiv hlob tus tub ntawd mus nyob. Ces ua li hais ntawd na, peb yog cov pej xeem nyob rau qab tswj hwm ces peb tseem yuav ua tub rog nyob rau hauv zej zog los tej laus yeej hais tias tseem tub rog Vaj Pov tuaj los peb tsis tawm tsam na, tseem tub rog Nyab Laj tuaj no los peb nyob ua neeg pej xeem xwb, mas peb lub zej zog thiaj tsis muaj teeb meem os. Ces peb nyob mus los li ntawd na, los mus poob plaws rau xyoo 71 qhov no. Thaum no mas yog lub xya hli ntuj uas pob kws tab tom siav zom zaws na, cov pob kws nplaum na. Ces tuaj kiag ib koom tub rog Nyab Laj tuaj yog 50 tawm leej na, ntsia xwb. Lawv yeej tuaj kiag hauv peb plawv zos, yeej tuaj mus nrog tej pej xeem tham. Niag Nyab Laj no mas muab ntsia lawv kuj nyiam nyiam tib neeg thiab mas. Lawv kuj tuaj tham nrog tej neeg laus tej me nyuam yaus sib thab, ces lawv kuj tuaj nyob tau ib nyuag tog hnub nyob rau peb zos, ces lawv kuj tuaj dhau ntawm peb qaum zos mus lawm na. Ces peb daim teb no mas kuj ho nyob tsis deb rau ntawm peb zos ntawd sab nraud, ces cov tub rog Nyab Laj no mas lawv lub paub mais mas lawv yeej yuav tuaj mus raws li ntawd os. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho nyob nraum teb na. Thaum ntawd no mas kuv yeej muaj poj niam lawm, kuv tus poj niam mas wb twb muaj ib tug me nyuam ntxhais muaj li ob lub xyoos lawm, ces hnub ntawd wb nyob hauv tsev. Ho tej laus thaum ub mas lawv yeej nyiam nyob liaj nyob teb xwb ne, ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd no ces nkawd ho mus nyob nraum teb thiab kuv ib tug muam lawv ho nyob nraum teb. Ces ua li cas nyob nyob ces cov tub rog Nyab Laj cia tshwm ntsuab vog ces los mus nrog kuv txiv tham, rau qhov tias ib nrab ntawd no lawv yeej muaj Hmoob nrog na, muaj Nplog nrog huv tib si na, nrog cov Nyab Laj na. Ces tias, Ub, txiv, koj cov pob kws siav kawg li thiab qaib coob kawg li, koj puas kam muag rau peb no na? Yog koj muag no ces thov ob tug mus tua noj thiab yuav koj ib co pob kws mus rau peb noj. Ces kuv txiv tseem teb tias, Tau kawg mas me nyuam, yog yuav ces cia li ntais thiab kuv mam li ntes. Ces kuv txiv kuj ntes tau ob tug qaib rau thiab ntais tau ib nyuag hnab pob kws rau. Ces cov tub rog Nyab Laj no kuj hais tias, Txhob ntshai na, peb tuaj no no ces peb tsis tuaj phem os. Peb tsuas tuaj saib xyuas niam txiv pej xeem zej zog kom sawv daws noj qab nyob zoo, txhob mus qau quav rau neeg Amelikas tub rog Vaj Pov tuaj haub ntxias. Mas peb tuaj no no mas peb tuaj zoo xwb, txhob ntshai na. Pw liaj pw teb los txwm kav nyob ua liaj ua teb, txhob ntshai. Tub rog Nyab Laj no mas lawv tuaj mas lawv hais lus zoo zoo xwb os, lawv tsis hais lus phem li na, tub rog Nyab Laj na. Ces lawv tseem dhau ntawm peb daim teb no mus na. Nyob rau ntawm peb lub zos no mus no mas muaj ib thaj tsua mas nws yeej los mus deb heev os, ua kiag ib lub qab tsuas deb deb puag tom ub los mus. Ces cov tub rog no no ces lawv tuaj mus nyob rau ntawm lub qab tsua ntawm no. Ces ib tsam tsaus ntuj ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cia li los txog, ces kuv txiv txawm hais tias, Ob tub, hnub no tuaj ib co tub rog Nyab Laj coob kawg, tuaj txog nraum teb ces tuaj mus thov pob kws thiab tuaj mus yuav qaib no ces kuv muab tau ob tug qaib rau thiab ntais pob kws rau, ces kuj muab tau ob peb txhiab nyiaj nyob rau kuv. Mas ob ntshai cas tom ntej no peb lub zej zog lam muaj tsov muaj rog xwb os, rau qhov hais tias hauv peb lub zej zog ntawm no mas muaj ib txhia zoo yeej muaj ib txhia phem. Yeej pom tsis tau Nyab Laj, yog pom lawm ces yeej ua ua txiv ua ua nais ces pheej mus tos kev tua mas ntshai cas lam muaj tsov muaj rog. Ces kuv tias, Nyab Laj twb tuaj hauv peb lub zos no txiv, puag ta twb tuaj hauv zos no, twb tuaj nyob nyob yuav tsaus ntuj no lawv mam li tuaj mus xwb, yog tuaj mus pom nraum, tuaj mus tshwm nraum teb los. Kuv txiv tias, Koj niam wb nyob nyob nraum teb ces nyob nyob ces li nkag ntsuab vog los, ib co niag qaib los coob coob ces cia los mus thov qaib thiab los mus kom wb ntais pob kws rau lawv no ces wb ntais tau ib nyuag hnab pob kws rau thiab kuv ntes tau ob tug qaib tab sis lawv kuj muaj nyiaj yuav. Kuv tias, Tej zaum nyaj tsis ntshai, cov no tej zaum lawv tsuas tuaj xa la ve los lawv tsuas tuaj li lawv hauj lwm xwb, yus nyob yus twj ywm txhob thab lawv ces yeej tsis muaj teeb meem dab tsi. Ces dhau plaws no los tau li tsib rau hnub tom qab ntxiv xwb na, ces ntshe cov tub rog Nyab Laj no mas lawv mus nyob rau tid ntshe lawv tsis muaj dab tsi noj thiab na, lawv tshaib thiab na. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas yeej rov qab mus pw teb os. Kuv no ces kuv poj niam wb no ces mus teb ib hnub kuj rov qab los tsev thiab xwb no na. Ho lawv cov laus no ces lawv nyiam nyiam pw teb ces lawv yeej nyob teb ntau xwb. Ua cas nyob rau hmo ntawd ces aub tom tom, kuv txiv tseem poob siab tias, Pab, peb muaj niag aub pheej tom tom tias yog ua li cas ne, yog tub rog rov qab tuaj pob los yog ua li cas? Ua cas tos kuv txiv pom xwb ua cas nkag nrov khuav tim ntug teb los yog los plaub leeg na. Ob tug ces yeej yog tub rog Nyab Laj ntawd na. Ob leeg no ces ib tug yog Nplog ces ib tug kuj yog Hmoob thiab. Thaum kuv niam thiab txiv nkawd pom uas cov tub rog ntawd los no ces nkawd yeej ceeb yeej ntshai tag ntsej muag ib pliag tas li os. Ces tus Hmoob ntawd tseem tias, Ob, txiv ntxawm txhob ntshai, txhob ceeb txhob ntshai na. Peb los no mas tsis muaj dab tsi. Peb los no no ces hnub ib peb tuaj ces pom koj ua txiv muaj ob peb tug qaib thiab muaj me ntsis pob kws ces peb tshaib thiab. Ces yawg loj lawv muab me ntsis nyiaj no rau peb nqa los thov koj ua txiv tso yuav koj ob tug qaib mus tua peb noj, thiab los mus yuav koj ib qho pob kws mus rau peb noj seb koj puas kam. Ces kuv txiv tias, Tau kawg mas me nyuam, yog yuav noj ces ntais xwb mas tsis tas yuav li os, kuv ua txiv ces cia ntais mus noj xwb. Ces tus tub rog Hmoob ntawd, Nyab Laj Hmoob ntawd na tseem tias, Tsis ua li cas, uas koj ua txiv los yeej khwv khwv thiab, muab qhov nyiaj no rau koj, yeej muab tau ob peb txhiab nyiaj rau kuv txiv os, thiab tso koj ntes koj ob tug qaib thiab muab me ntsis, ntais me ntsis pob kws rau peb. Ces kuv txiv los zoo li kuv txiv thiab ne, kuv txiv ho tsis hais tias li ntawd no ces tos kom tsaus ntuj es kuv txiv mam li mus ntes qaib los yog hais tias muab rau tsam muaj neeg pom. Niag tub rog ntawd mas lawv los no ces lawv yeej hnav khaub ncaws ntsuab vog los nrog kuv txiv tham nyob ntawm qhov rooj ne. Ces thaum no no mas ho zoo nkaus txoj hmoo tsis muaj thiab los muaj ib tug Hmoob nyob rau peb zos. Tus ntawd ces tsis hais npe hais xeem na, niaj hnub no tseem tshuav tej tub tej ki nyob ces tsis hais. Ces nws tuaj txiav xyoob ces nyob tim ntug teb ces nws pom, o, nws ntawd mas yeej yog tub rog hauv zej zos thiab ne ntawd na. Cas tub rog Nyab Laj kwv phom AK daj rhuv nrog kuv txiv tham tham. Ces kuv txiv pheej mus ntes qaib niag tsis tau tsaus ntuj ces qaib qus qus thiab lauj, pheej mus cuab mus ntes ces kuv niam mus ntais pob kws ces mus ntes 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 tau ntes tau peb tug qaib tas li kuv txiv hais, thiab ntes tau ib nyuag kawm pob kws muab ntiav lub hnab rau ces ua tsaug tias txiv na, ua tsaug ntau na, txhob ntshai txhob xav dab tsi ntau, peb los no no ces yog peb tshaib tshaib ces los mus thov koj ua txiv me ntsis pob kws thiab qaib rau peb xwb peb rov qab lawm. Kuv txiv tias tsis ua cas cov me nyuam, mus hais los kuv ua txiv ces nej ho xav noj dab tsi no los ho los nqa. Ces nrog kuv txiv tham li no xwb na, ces plaub tug Nyab Laj no rov qab nkag khuav rau tom ntug teb los tsis paub tias tom ntug teb mas yeej muaj coob thiab los tab sis mas ntshe yog plaub tug ntawd yog plaub tug nrog kuv txiv tham. Tiag tiag mas thaum ntawd qhov cov tub rog Nyab Laj tuaj lawv ho tsis tshua ntshai thiab no los vim yog tias nyob rau peb sab teb chaws no no mas yeej muaj tsov muaj rog lawm ntag. Tab sis yuav kom kub kub zoo nkaus li lwm qhov ces ua li hais ntawd na yeej tsis tshua muaj heev na, nyob nyob no ces yuav sib pom sib tos kev tua qhov, nyob nyob ib ob hlis ib hlis tej ces hnov tias sib tua pem yog tub rog sib tos kev sib tua ces tsuas hnov li no xwb os, yuav kom nyuj hoom ya vij vwg npij npeeg li lwm qhov no ces peb teb chaws ntawd tsis muaj. Ces cov tub rog lawv tuaj no los lawv siab loj loj thiab na. Ces dhau plaws qhov no los mus ces yawg thoj Hmoob ntawd los mus ces nws cia li ncaj qha taug kev ntsoov mus puag tom nceej tub rog uas kuv tus txiv hlob uas tus tub hlob ntawd na. Tus tub hlob kuv tus tij laug ntawd mas kuv yuav tsis teev npe rau qhov no thiab os. Tshuav tej tub tej ki yog kwv tij, nws hnub hais tias niam txiv ib plab yug txiv hlob txiv ntxawm yug xwb ces kuv tsis hais npe rau qhov no na. Ces nws cia ncaj qha mus rau puag tom lub yeej tub rog tod lauj. Nws mus xawb nawm kiag rau tod tias tuaj ib pab tub rog Nyab Laj mas tuaj hauv zos, tuaj phua phas peb ib co neeg nyob rau hauv zos mas nws pom na, nws pom mas los mus phua phas nrog kuv txiv tham mas ntshe yuav muaj dab tsi lawm xwb ntag. Ces thaum no ces kuv tus tij laug ces yog tus nqes dev hlo ntag, txiv hlob tus tub ntawd na. Ces nws yeej tias puas muaj tiag, muaj ces nws mas nws yog neeg phwb thib hauv peb zej zog ne. Ces nws ua tus txiv dev hlo ces nws tias yog li no ces txoj hauj lwm no nws mam ua tus saib xyuas. Ces nyob muaj ib hnub, hnub ntawd ces peb mus ua teb os, tab tom do do nplej, kuv txiv thiab kuv poj niam thiab kuv niam thiab kuv muaj ib tug muam tab tom hnub nyoog li 10 xyoo los yog 11 xyoo qhov no, zov kuv tus me nyuam. Cas dev tom tom ne, tav su dua peb nyuam qhuav noj su tag nrho rov qab mus ua teb. Ua cas cia tshwm raj vog tom ntug teb los, saib ua cas yog ib co tub rog nqa phom ka las npees ho phom yim teg phom dub na. Los los mus txog ze ze peb ua cas yog tij laug los yog txiv hlob tus tub ntawd tias, Kwv, nej tuaj ua teb los? Ces kuv txawm tias, Tuaj ua teb mas. Ub, tij laug, ua cas nej los txog ntawm koj, muaj dab tsi? Ces nws cia tsis hais dab tsi na, tham ob peb los ces nws cia hais kiag tias, Hnub ib Nyab Laj los ntawm teb no puas yog? No rau kuv txiv os, kuv txiv peb na. Ces kuv txiv teb ntua kuv txiv tias, Ub, yog mas tub. Ob hnub ntawm ib no mas yeej tuaj na, tuaj ib pab tub rog Nyab Laj mas twb tuaj nraum zos no, tab sis koj niam ntxawm wb nyob nraum teb no no ces tuaj ces wb tuaj dhau no mus los thov wb pob kws noj thiab los mus thov qaib, ces kuv twb ntes rau ob tug qaib rau. Ces mus tau li peb plaub hnub xwb kag, ces rov qab los dua, rov qab los thov qaib thiab yuav qaib no ces kuv yeej ntes tau rau kawg mas yeej tuaj ntawm teb no kawg. Txhua txhua tus tub rog mas lawv kuj ntsiag to thiab, kuj muaj cov tub rog Hmoob tub rog Nplog kuj los ntawd lawv yeej ntsiag to tsis hais dab tsi li. Tab sis kuv tus tij laug no ces xyov nws xav ntawd li cas lauj, nws ho yog yus niam yus txiv tiag tiag txiv ntxawm tiag tiag tab sis yus cia li mus ua ib niag thab ham ua dauj ua dig tsis pes tsis ntsis ces yus cia los xawb a naj rau yus niam yus txiv. Cia li taw tes ntshis tias, Txiv ntxawm na, yog koj ua li no lawm mas tsis tau li na, koj ua li no ces koj muaj teeb meem xwb xwb li na. Ces kuv txiv tseem teb tias, Me tub las, kuv los yog koj txiv ntxawm, yog koj niam koj txiv, seb koj ho xav li cas xwb las. Kawg ne, peb yog pej xeem lauj me tub lauj, peb nyob hauv zej zos no ces nej cov ua me tub me nyuam nej tuaj los peb yeej nyob peb li no, txawm tub rog Nyab Laj tuaj los peb yeej yuav tsum nyob peb li no. Mas lub luag hauj lwm mas yog nej os, nej yuav sib tawm tsam, nej yuav sib ntaus sib tua mas yog nej os. Ho yog peb ces luag tuaj lawm ces peb yuav ua cas, peb twb tsis muaj riam muaj phom, peb yuav mus ua tawm tsam luag ua dab tsi thiab, vim peb yog pej xeem, hnub hnub tias pej xeem ncaj ncees nyob nruab nrab ntawm ob tog xwb ne. Cia li los cem kuv txiv lauj, cia li mus hais kuv txiv hais tias yog ua li no mas yuav ntxeev siab rau Nyab Laj lawm, tuaj Nyab Laj tog lawm mas, yog cov loj lawv paub mas yuav raug cuab raug khi, yuav raug tua pov tseg. Ces cem cem li no xwb ces cia li hais kuv txiv tias koj puas paub tias cov Nyab Laj no mus rau qhov twg lawm? Ces kuv txiv teb tias, Me tub na, cov tub rog no ces yus nyob nyob pom lawv tshwm los lawv dhau mus lawm xwb ces tsis paub tias lawv mus nyob rau qhov twg na. Ces kuv ua txiv los kuv yeej tsis paub li thiab os. Tseem hais ib los rau kuv txiv tias tseg na, tseg qhov uas yog Nyab Laj tuaj txog phij yuav uas cia Nyab Laj los nrog yus sib phua phas sib tham no mas tseg na, nej cov ua niam ua txiv na, ua ntau tiag tuag tiag ntag lawm. Txog thaum kawg muaj teeb meem tuaj peb cov ua me tub me nyuam no peb pab tsis tau nej na. Nthe nthe kuv txiv thiab cem cem ces cia li cov niag tub rog li 20 tawm leej no rov qab nkag rau tom peb ntug teb lawm. Ces thaum no ces kuv txiv wb yeej nyuaj siab na. Ces tau kiag ob hnub xwb os, ces nyob rau hauv peb zos no mas muaj ib tug yog muab hu lawm dab laug lawm tus ntawd ces yeej swm swm kuv txiv thiab los mas, tseem nkag khuav tuaj txog ces tseem tias, Yawm yij na, seb li cas zoo nkaus li tam sim no mas muaj teeb meem lawm. Lawv tau pom ib co Nyab Laj los nrog koj sib tham sib phua phas nraum teb ces tam sim no hnov hais tias lawv yuav tuaj ntes koj sub no lawm, coj koj mus nug no, seb koj ua yawm yij ne, koj xav hais tias yuav khiav ib ntus nkaum hnub puav kom txias es mam tawm rov los los yog ua li cas? Kuv txiv los yeej zoo li kuv txiv thiab, yeej xav hais tias yog me tub me nyuam xwb ces nyaj yuav tsis ua li cas thiab no. Kuv txiv tseem teb rau dab laug tias, Ob hnub dhau los ib ces niag tub twb los kawg mas, txiv hlob tus tub nws twb los peb nyob nraum teb twb los noog kuv kawg, tab sis nyaj yuav tsis ntshai. Niag tub los twb mus ua hauj lwm nrog lawv thiab ces ua tej zaum nyaj yuav tsis ntshai, yus niam yog txiv tej zaum yuav tsis muaj dab tsi thiab, twb muaj nws ua tub. Kuv txiv ces kuv txiv txawm xav li no thiab no mas. Ces sib tham sib tham no ces dhau mus no lawm xwb os. Ces ib hnub kiag tom qab xwb na, ces kuv tus tij laug los yog txiv hlob tus tub no rov qab ua txiv dev leg ces tuaj kiag ib koom tub rog, ntshe yuav yog li 40 tawm leej na tuaj txog ntua ces, ces tias, Ob, txiv ntxawm na, hais li no na, tam sim no mas muaj li no hauv lub zej lub zos li no lawm ces peb coj koj mus kawm, thiab cov hauv paus loj lawv hais tias yuav coj koj mus so ib ntus thiab yuav coj koj mus qhia peb txoj cai. Txam ib ntsis no ces nej cov ua niam ua txiv, kuv ua tub mas kuv los hais li no na, ces ib ntsis ces nej lam cia li ho ntxeev siab los yog hais tias ho phua phas Nyab Laj li cas, ces kuv ua tub no mas kuv los coj koj no coj koj mus no ces tsis coj koj mus dab tsi, coj koj mus nyob qhov chaw kom zoo, kom txhob muaj cov tub rog Nyab Laj no vim yog hais tias lawv swm koj thiab lawv paub koj lawm li no ces kom lawv txhob ua phem tau li cas rau koj. Thaum no ces nws yeej hais li no thiab xwb ces kuv txiv lawv tej laus li no mas lawv yeej paub os, lawv yeej paub lawv tias, Me tub, kuv ua niam ua txiv ces nyob ntawm koj ua tub xwb tiag, kuv nyob hauv zej hauv zos no los yeej yog nej niam nej txiv, yog koj txiv ntxawm. Niag Nyab Laj no dua kev dhau los mus yuav pob kws thov ob niag qaib ntawm kuv xwb, yog koj ua tub twb muaj koj ua tub, koj ho tias koj ho tsis ntseeg kuv no los kuj nyob ntawm koj ua tub xav xwb tiag. Ces cia li muab kuv txiv thauj mus lawm na, caij lub tsheb tub rog hauv peb zos mas kev tsheb yeej txog ntua ne, muab kuv txiv nce mus rau saud ces kuv txiv cia li mus lawm ces kuv niam quaj quaj ces kuv txiv tias tej zaum twb muaj tub thiab, mus los tej zaum ntshe yog hnub puav xwb ces kuv txiv yuav rov qab los. Ces kuv txiv cia mus li ntawd li lawm xwb na, mus ces tas li ntawd li lawm xwb na. Ces thaum no kuv niam wb ces nyuaj siab lauj. Kuv niam thiab kuv wb tau mus sab laj rau txiv hlob los yog tias tus tub mus ua tub rog Vaj Pov na na. los txiv hlob yeej tsis pom qab pab li cas thiab. Niag txiv hlob no los txiv hlob yeej tias, Xyov, txiv ntxawm nej ces tsis paub. Yus no yus twb yog tub rog Vaj Pov, yus twb nyob hauv qab tsuj hwm ntawm yus tub rog, yuav mus phua phas, yuav mus cia Nyab Laj los nrog yus tham li no ces kawg pab tsis tau thiab tam sim no na. Tej zaum nyaj yuav tsis ntshai, mus ces twb muaj tub thiab, tej zaum ntshe yuav coj mus so los coj mus kawm kev cai xwb ces nyaj yuav tsis ntshai. Hais li no rau kuv niam wb xwb lauj. Ces hnub puav xwb nyaj yuav los. Ces tos hnub thiab hnub lauj, tos hnub tag ces mus txog as thiv, ces kuv txiv twb mus ze yuav muaj tau 20 hnub lauj. Ces kuv twb mus noog xov rau tom tub rog, kuv twb mus nrog tus tij laug uas txiv hlob tus tub ntawd tham yog ob zaug nkaus na. Noog los nws tias, Koj txiv mas xa coj mus kawm nyob rau hauv paus loj, tej zaum hnub puav no lawv xa los. Hais lus mas tsab ntse tshaj plaws li, yog yus ib tug kwv tij ntag lawm, txiv hlob yug tiag tiag ib txwm noj nyob ua ke sib hlub. Lub hnub tias noj ib lub taub hau nas xwb los ob leeg tau noj ua ke tag ntag. Hnub no no ces nws tau mus ua niag tub rog, twb tsis tau ib tug xab ib tug nais dab tsi li thiab na. Tsuas tau ib tug nais muaj kav ib pab niag tub rog ua rauj ua dig xwb mas hais lus mas ntse tshaj plaws. Tos peb Hmoob es ua nom ua tswv es tsis muaj teb muaj chaw ces coj li no tiag. Ces thaum no ces kuv txiv twb mus tau ib lub hlis lauj, ces noog tsis tau qab tsis tau xov lauj. Noog los lawv hais tias tej zaum hnub puav xwb koj txiv yuav los, noog los twb tias tus twg lawv tias twb muaj nej tus tub mus ua tub rog, tej zaum nyaj lawv yuav tsis ua li cas los koj txiv, ntshe muaj cov tub rog Nyab Laj no tuaj phua phas ces lawv coj koj txiv mus kawm xwb, mus qhia kev cai xwb, tej zaum nyaj hnub puav yuav los. Ces tos hnub thiab hnub lauj, ces mus txog hli lawm yeej tsis hnov kuv txiv xov li lauj. Ces kuv niam quaj quaj nyuaj nyuaj siab. Ces los txog muaj ib hnub na, hnub ntawd ces wb ho mus nraum teb. Ces ua ntej thaum yuav mus ne kuv niam ho hais tias muaj ib tug poj qaib mas yuav puag me nyuam mas ntxim dau lawm. Ces yog wb mus txog ne ces mus saib tso es muab txo, cas ib ntsis ces daug tau me nyuam los ces poj qaib muab puag puag ces me nyuam ho tuag tas lawm. Ces kuv poj niam wb mus na, hnub ntawd na, kuv poj niam wb mus txog nraum teb ces ntawm teb ces peb yeej cog me tsawb me kab tsib ntxooj nyias qab vaj tsib taug los mas nyuaj nyuaj siab thiab ces mus txog ces kuv tseem mus txiav tau ob niag kab tsib coj los tev tev noj, ntsia cas saum cooj qaib lub zes qaib cas hnov me nyuam qaib quaj quaj, poj qaib pheej qhoob qhoob. Ces kuv tseem hu kuv poj niam tias, Ub, koj niam, niam tus poj qaib daug me nyuam tiag mas, rau qhov tias niam twb hais li ntawd hnov me nyuam quaj quaj. Yog kuv yog tus mus saib ces kuv tuag kiag ntag na. Nyob rau ntawm cov tub rog Vaj Pov muab hais tiag tiag tias yog kuv tus tij laug lawm ntag, rau qhov tias kuv daim teb peb phwb thib daim teb no vaj tse nws yog tus paub zoo dua ne. Ces lawv tuaj mus cawm kiag ib lub meej nyob rau hauv lub qab uas qaib na. Yog hais tias mus kov tus poj qaib xwb es txhob mus dawj lub uas zes qaib mas yeej yuav tsis tawg thiab. Kuv poj niam los zoo li kuv poj niam thiab yus los yus yeej tsis faj txog hais tias yuav muaj teeb meem li thiab ne. Ces kuv tseem hais tias ntshe poj qaib daug lawm ces koj mus muab txo. Ces kuv nyuam qhuav los zaum kiag rau sab tom taw txaj peb lub tsev no mas sab tom no ne ces ho ua ib nyuag qho zaum nyob rau sab tom no lawm ces kuv tseem los noj kab tsib na. Ua cas kuv nyuam qhuav hnov kuv tus poj niam mus txo hnov poj qaib quaj quaj txo txo me nyuam ces thaum no ces ntshe nws mus rub lub zes qaib na. Ua cas nrov npeeb nkig nkuav pa auv niab ho xa mas lub phab pob ntsa tsev uas sab tod vau kis kaj no tuaj mus. Ua kuv pob ntseg ces laj tag nrho lauj, me muaj qus tias xyov yog mos txwv nrov qhov twg tuaj lawv sib tua qhov twg los yog ua li cas lauj, qhov muag tawg paj paug. Muab hais tiag tiag hais tias yog kuv nyob ze ces wb ob niam txiv tuag tag nrho no. Tab sis kuv ho nyob rau sab tom no ces cov mos txwv cov suab tuaj mus txiav ces raug rau sab phab ntsa uas peb lub tsev nyob tas lawm na. Ob peb tsob tsawb thiab ib co kab tsib uas peb cog nyob ze rau ntawm lub qab cooj qaib mas xa ua nws tu tus yees ho cov paj tsawb mas poob pig poog. Ces thaum no ces kuv mam li faj kiag tau tias ub, meej nrov qhov no cas yog raug kuv poj niam lawm lauj. Kuv mam li tawm plaws sab tom tog tsev los mas pa mas auv niab npaum nkaus li pa huab los yog koj rau ib lub cub tawg uas ncho ncho ib lub cub teb uas yuav kub tsis kub yuav ncho ntawd ntag na. Ua cas saib ces kuv poj niam twb pw tib tug ncov nqa ntawd xwb tiag. Ces kuv tso saum ntawd los vuag ces tsis tau ib lo lus li lauj. Thaum no ces kuv tus poj niam no nws nce rau saum lub cooj qaib os, ces peb yeej ua siab zog rau saud na. Ces thaum no mas nws twb mus txo cov me nyuam tag, cov me nyuam qaib rau hauv av tas lawm. Tab sis lub niag zes qaib no ces nws muaj muaj hmob, ces kuv tus poj niam tseem yuav mus dawj lub zes qaib rau, yuav muab nchuav pov tseg rau yuav poob teeb tshiab ces yuav muaj lwm tus poj qaib yuav los ntes no los mas. Ces thaum mus tib rub lub zes qaib ntawd na ces lawv caw lub meej nyob rau hauv qab na, ces lub meej txhais plhuav ces npeeb tuaj ces teb kuv poj niam ob sab tes tub tag nrho. Lub ntsej muag tej hauv siab ces ntsoog tag nrho. Ces lub suab quaj nto plaws hu li cas los yus tus poj niam tsis hnov, tsuas hnov nws ob me ncauj, ob me ncauj ntsia ntsia kuv xwb ces zoo li nws yuav hais lus rau kuv los nws hais tsis tau. Ces nws siav tu nrho ces yus lub kua muag quaj nto plaws, kua muag ntshav tawm plaws, quaj hu niam hu txiv hu ntuj hu teb. Cov me phooj ywg, yog muab xav kev tsov kev rog, yus yog ib tug tub rog es koj tsis tua lawv, lawv yuav tua yus mas yus twb tsis chim luaj twg. Yus yog pej xeem tiag tiag xwb na, twb tsis yog hais tias yuav yog tus leej twg, yog yus kwv yus tij tiag tiag rov qab los ua rau yus tiag tiag ntag, ces chim kuv lub siab heev li na. Ces tsis pom qab ua li cas ces quaj quaj ces cia li coj kuv poj niam los pam, pam tau ob hnub ces muab poj niam coj mus faus. Ces tam sim no kev ntsim siab chim nto plaws ntuj, kua muag ntshav quaj tawm plaws ntag na. Ces tau kiag ob hnub tom qab xwb kuv niag tij laug ntawd lawv los, ces tej xwm txheej no ces yeej paub tas ne, yeej yog nws los mus ua xwb ne. Ces tsav muab tej teeb meem no pov quav rau Nyab Laj thiab lauj, los txog ces cav muaj caij lawv cem kuv thiab ne, ne kwv, kuv twb hais lawm ne, kuv twb hais rau nej cov kwv hais tias kom nyob zoo zoo tsis txhob mus nrog Nyab Laj sib tham li ub li no. Qhov no mas yog Nyab Laj tua nej ntag na, Nyab Laj muab nej tua ntag na, tsis mloog kuv ua tij hais ne. Tab sis yeej paub lawm, tej niam tej txiv ib txhia tsis hais los ib txhia yeej paub hais tias tej teeb meem no tej zaum yog koj tij laug lawv los mus ua xwb na, vim yog hais tias koj tij laug mus ua tub rog nrog tub rog Vaj Pov, ces koj txiv ho phua phas nrog cov Nyab Laj no sib tham li no, yuav qaib nraum teb li ntawd ces ntshe lawv muaj qhov xoo xaim li cas ces ntshe yuav yog lawv ua xwb. Ces kuv poj niam tuag tag, kuv txiv los hnub thiab hnub tsis pom los. Ces thaum no yeej muaj ib txhia yeej tias muaj tej teeb meem no lawm ces ntshe txhob tos koj txiv lawm na, ntshe koj txiv yuav tsis muaj hnub rov qab los lawm. Ces txij kiag no mus dhau kiag li no mus ces kuv tij laug lawv pab tub rog ntawd ces lawv yeej los tiag, los hauv zej hauv zos ces los txog ces yuav noj tus nyuj tus twm twg ces cia li tua noj xwb. Tua noj ob peb hnub tus loj lawv mam xa nyiaj tuaj them tas li ntawd. Yuav noj tus qaib tus os twg ces ntes tua xwb, tua noj tas tias ob peb hnub mam li them, tus yuav them ces kuj them, tus tsis them ces yeej cia li tsis them xwb. Ces tam sim no muaj ib txhia nyob rau hauv peb zej zos no mas lawv yeej tsis nyiam rau txoj cai ntawm, kuv kuj tsis paub tias tub rog Vaj Pov no ne lwm qhov lawv ho zoo li cas. Tab sis nyob rau lub koos tub rog uas kuv tij laug los mus ua tub rog no mas muab hais tiag tiag lawv siab muaj ntsis lim hiam, lawv yeej siab muaj ntsis phem no. Ces ib txhia phwb thib nyob rau hauv peb zej zos no no ces yeej nyiam lawv thiab mas yeej tuaj lawv tog yeej ua txiv dev le ua lawv li dej num. Muaj ib txhia tej niam tej txiv tej laus ces lawv yeej tsis nyiam, vim yog tias cov tub rog Vaj Pov no mas zoo nkaus lawv yeej coj tsis tshua zoo thiab ne. Nyob rau lwm pab pawg los yog tias lwm thaj tsam mas tsis paub lauj, tej zaum lawv kuj muaj cov thawj coj zoo, ces lawv yeej coj tau zoo thiab. Tab sis nyob rau ntawm lub yeej tub rog uas pab pawg nyob phwb thib ntawm peb thaj tsam zej zog ntawm no no ces muab ntsia los mus ces yeej coj tsis zoo na. Yuav noj leej twg tej qaib tej npua ces tuaj txog ces cia li ntes tib ntes tas mam li nroo tswv, tua tas mam li nroo tswv xwb. Ces qhov no mas yuav ua rau ib txhia pej xeem no mas lawv tsis nyiam. Tej tug niam tus txiv muaj ib tug ob tug nyuj xwb los muab tua noj quaj quaj cia li tias hnub puav yog loj lawm mam li them nyiaj tuaj rau nej tas li ntawd xwb. Nroo tsis tau ib nplib xu yuav, ces pej xeem lawv tsis tshua nyiam na. Tus dab laug uas thaum uas tuaj hais kuv txiv kom kuv txiv khiav, kuv txiv tsis khiav ntawd na, mas nws muaj ib tug yawg laus mas yeej muaj ib tug tub mas mus ua tub rog nyob rau tog Nyab Laj ntag os. Ces dab laug no tseem tuaj hais rau kuv tias, Ob tub na, koj nyob tsis tau lawm na. Tam sim no yeej paub hais tias tej teeb meem no yuav tsum tsis yog ib tug neeg deb qhov twg li lauj, yuav tsum yog cov neeg txheeb txheeb ze ntawm yus ib sab rov qab los tua yus xwb. Nyob rau ntawm koj txiv ces ntshe kawg yuav tag li no lawm xwb na. Koj txhob cia siab hais tias koj tus tij laug no yog txiv hlob tub tiag, mus ua tub rog ces ntshe nws yuav yog tus los pab koj, tab sis kuv ua dab laug tas li kuv xav, ntshe nws yuav yog tus los tua koj na. Tus yuav xub qeb phom ces yog yus tus neeg ze ntawm yus ib sab yuav yog tus xub tua yus xwb. Ces kuv ua dab laug mas kuv xav li no, kuv xav hais tias ntshe koj yuav nyob tsis tau phwb thib hauv peb zej zog no lawm, koj yuav tsum tau khiav. Khiav tawm qhov no mus nyob rau tej qho kom deb ib ntus seb li cas. Ces kuv tseem teb rau dab laug tias, Ob, dab laug, nyuaj siab kawg, kuv txiv los kuv txiv mus lawm tau muaj ob lub hlis no yeej tsis hnov moo, poj niam los poj niam tuag lawm, yeej chim siab tshaj plaws, yeej xav hais tias kwv loo phom tso es yuav mus tawm tsam kom lub siab nqig los yuav pej xeem tes taw lug rug xwb xyov tsis pom qab ua zaj twg. Ces tus dab laug no tseem tias, Ab me tub, tam sim no ces nyuaj heev lawm. Kuv tus phauj thiab tus yawg laus na, mas nws muaj ib tug tub na, tus tub hlob hlob kiag ntag os, mas twb mus ua tub rog Nyab Laj mas nws twb tau mus kawm nyob rau sab teb chaws Nyab Laj los. Mas tam sim no lawv twb muab nws xa los mus ua tub rog, ua ib tug coj, yeej yog ib tug nais lawm thiab na. Ces cia kuv coj koj mus tom phauj thiab yawg laus lawv tso, seb yog tus tub no los hnub twg no ces coj koj mus xab mav. Heev kawg nkaus ces kawg koj yuav mus nrog Nyab Laj, koj thiaj dim. Qhov ob tuaj ces kawg yuav khiav mus nyob lwm qhov, seb puas yuav dhau kom uas lawv txhob nrhiav tau koj xwb, seb koj ho xav li cas. Ces thaum no ces yus yeej chim siab lawm thiab ne. Ces kuv thiaj li tias, Ub, dab laug, yog muaj li koj ces kawg tam sim no ces kawg khiav mus tuaj Nyab Laj tog xwb ntag, yus kwv yus tij kiag los rov los tua yus li no lawm ces yeej chim siab kawg nkaus li ces kawg mus tuaj Nyab Laj tog xwb. Ces dab laug tej niam tej txiv no los lawv yeej hlub hlub yus kawg li os. Niam txiv ib plab yug kiag, niam hlob txiv ntxawm los tsis sib hlub ces yeej tsis sib hlub na. Tus yuav hlub yus ces tseem yog tej dab laug xwb los lawv yeej hlub yus kawg li na. Ces nws thiaj tias, Tub os, koj npaj os, hnub twg kuv kom koj wb mus no ces wb mus na. Ces nyob kiag tau ib hnub kiag dhau tom qab xwb os, ces dab laug tseem tuaj tias, Tub na, npaj, npaj ces wb mus. Ces yus ces yeej tsis muaj dab tsi npaj li thiab ne. Ces kuv thiaj nrog dab laug no mus na, ces tseg kuv tus me ntxhais nrog kuv niam nyob, kuv niam ces niag poj niam xwb. Ces yuav puv khiav los nyuab nyuab thiab ces kuv niam hais rau kuv tias, Tub na, yog koj mus lawm no ces tsis tshuav leej twg lawm. Ces tej zaum kuv yuav mus raws dab laug lawm. Tus dab laug txheeb txheeb kiag ntawm uas kuv niam no mas lawv nyob ib lub zos tsis deb ntawm peb mus li, yog mus ko taw ces yeej los ib nyuag xuab moos li ntawd thiab xwb los mas kuj mus txog thiab los mas, tab mas lub zos ntawd mas kev tsheb mus tsis txog lawm os. Ces kuv yuav mus nrog dab laug lawv nyob mus noog xov kom dab laug lawv pab thiab seb puas hnov koj txiv moo. Ces kuv tias, Ua li ntawd na niam na, tam sim no kuv nyob tsis tau lawm ces tij laug lawv los lawv tsis hlub yus lawm, lawv mus tuaj lawv ib tog lawv los ntxeev siab rau yus lawm ces koj nyob os, koj nyob, yog tias kuv mus xab mav ua tau tub rog Nyab Laj lawm no ces kuv mus lawm, kuv mam li nrhiav sij hawm los saib nej. Ces dab laug no wb sawv kev tuaj mus lawm na. Wb tuaj mus ib nyuag tav su thiab os, yeej deb li ib xuab moos tawm ob xuab moos kev thiab na thiaj txog rau puag tom tus phauj thiab yawg laus. Ces dab laug wb thiaj tuaj mus txog rau tod. Ces thiaj tuaj mus txog ces thiaj mus tham tham tej teeb meem rau tus phauj thiab yawg laus no. Tus no mas yog phauj thiab yawg laus txheeb txheeb kiag ntawm kuv dab laug ntag na. Tus dab laug coj kuv mus no ntag na. Ces thiaj tias, Yog li koj mas nyob tsis tau lawm na tub na. Yog koj xav ua tub rog no mas kuv tus tub mas yeej mus ua tub rog Nyab Laj kawg, nws twb mus kawm Nyab Laj tau ib xyoos. Ces nws twb los mus ua tub rog nyob rau sab Xa Nwam pem os. Tab sis teb chaws ua tsov rog loj loj ces peb los nyob rau sab teb chaws no tag. Ces nws kuj xawb nawm ces nws twb tau los mus nyob tsis deb, nyob rau tim nroog tid xwb. Lawv lub, nyob rau ntawm uas kuv dab laug lawv lub zos no no mas nyob ze kev tsheb os, nyob muaj ntsis ze rau, muab hais tias ze rau hauv nroog tsis tsawg no los mas. Lub khaib ces nyob rau tid xwb, yog mus qhov ko taw qhov no tid ces ib nyuag xuab moos tawm xwb twb txog, tab mas twb tiaj tus tus ces mus ib nyuag kev nyuaj xwb. Tab sis yog koj xav ua no los mus ces teb chaws kub kub ces kuj tsis zoo lam mus ua rau ua dig thiab. Ces xyov mus los puas yuav ntsib koj tus npawg ntawd thiab, rau qhov tias nws mus hauj lwm nyob rau tshav rog, lub khaib mas nyob tid tiag tab mas mus ces xyov puas ntsib thiab ces koj nyob ntawm no tso, yog hnub twg nws los no ces nws mam coj koj mus xab mav xwb tiag. Ces kuv tias ua li ntawd los tau, tsuas yog tias neb ua phauj thiab yawg laus neb ho pom zoo kuv tuaj nrog neb nyob ntawm no ces tau. Tsis ua li cas li me tub, tuaj nrog wb nyob ntawm no. Yog nyob tod kub kub koj tij laug lawv ho ua li ntawd rau koj txiv nej lawm no los tuaj nrog kuv nyob tom no txhob txhawj. Yog tus dab laug no mas nws tuaj nyob kiag ib hmos xwb ces nws rov qab los lawm os. Ces kuv nyob na, nyob nyob ntshe twb ze muaj 10 tawm hnub mus nrog dab laug lawv saib nyuj ua liaj ua teb. Nyob rau ntawm kuv dab laug lawv no los yeej muaj tub rog tuaj tuaj thiab os, tub rog nyob nyob tuaj ib pab, tub rog Nyab Laj dhau lawm, nyob nyob yeej muaj cov tub rog Vaj Pov tuaj. Cov tub rog Vaj Pov los lawv yeej ua cov khaib tab ham tsis deb tsis ze thiab na mas. Nyob rau tim no khaib tub rog Nyab Laj, nyob rau lub roob sab nraud ces yeej yog khaib tub rog Vaj Pov, tsuas yog koj txhob tuaj mus rau kuv sab, kuv txhob tuaj mus rau koj sab xwb. Tuaj sib ntsib thaum twg ces yeej sib tua, tab mas yuav kom tias yuav tua ua hnub ua hmo, nyuj hoom ya pov npoos npij npoog cuag li lwm qhov ces tsis muaj li no. Peb phwb thib yog sab peb teb chaws no na, nyob nyob ces tsuas hnov lawv tua cov mos txwv loj loj uas hnov vwj npeeg puag tim tej, lawv paub tias o Nyab Laj nyob rau qhov no, ces lawv tua tuaj mus rau Nyab Laj. Nyab Laj paub tias o muaj cov tub rog Vaj Pov nyob rau qhov no no ces lawv pheej sib tshoob cov mos txwv loj ntawd tas li xwb. Ces kuv twb nyob tau muaj li 10 hnub qhov no na, ces nyob nyob muaj ib hnub ces tus npawg tus no mas tus npawg no nws thiaj los txog. Ces kuv thiaj tias o npawg, lub neej nyuaj nyuaj siab ces kuv xav nrog koj mus ua tub rog. Ces nws thiaj ua npawg, nyob rau nej phwb thib tom nej zos mas tas li hais mas twb zoo nkaus li cov tub rog Vaj Pov tuaj mus tuav tau nej tag nrho lawm ne, yog ua li cas koj ho xav ho tuaj mus nrog kuv ua tub rog? Lawv cov ua tub rog no mas lawv muaj xab tib lawm na, koj tuaj xab mav li no mas lawv yuav tsum noog seb ho paum ho ntsis tiag yog vim li cas yus twb nyob rau ib tog ho yuav mus ua tub rog nrog ib tog no. Ces kuv thiaj li qhia hais tias vim kuv txiv muaj teeb meem li no, li qhov uas yav tas los kuv tham li ntawd na. Ces ua mus ua tuaj ces caw nplaum rau kuv poj niam li no thiab ces o npawg na, ntshav siab hnub hnub hais tias kua muag ntshav los lawm. Ces yeej hais tias nyob tsis tau ua ke lawm na, kwv tij kiag txiv hlob tub kiag txiv ntxawm tub kiag los tam sim no ces yus tsis tua luag luag tua yus lawm, yus tsis khiav ces luag kawg tua yus xwb xwb li ces kawg yuav tau khiav. Yog muaj li koj ces txhob txhawj, yuav xav ua tub rog ces cia hnub puav no mus no ces kuv mam coj koj mus sau npe mus ua tub rog. Ces los nyob tau muaj peb plaub hnub xwb. Ces nws tias yog mus ces mus na. Ces kuv thiaj tau mus na, mus ntawd mus no mas ces cov tub rog no ces lawv mus ces lawv yeej mus ko taw xwb os, ces peb mus ces yeej rau qhov tias niag tub rog Vaj Pov thiab tub rog Nyab Laj no los yeej sib chab sib chaws li kuv hais ntawd ne, ces mus ces yeej hais tias mus hmo ntuj xwb na. Ces peb thiaj li mus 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 ib tag hmo, ces peb thiaj mus txog rau hauv lub yeej tub rog. Lub yeej tub rog no ces yeej nyob tsis deb rau ntawm ntug kev tsheb loj na, ntawm no ces yeej phwb thib uas Nyab Laj lawv tuav tau tag nrho hauv nroog no mas, ces yog ib lub niag me me ntag mas qhov no. Ces kuv thiaj li tau mus xab mav ua npe tub rog nyob rau hauv lub yeej tub rog no. Ces thaum no kuv mus txog hauv los kuj muaj cov tub rog tuaj tshiab li kuv no na, coob coob tus thiab na. Nyiaj nto, muab hais tias nto pua leej los yeej yog thiab na. Lub khaib tub rog no mas yeej yog ib lub khaib tub rog loj ces tub rog yeej nyob nto phav leej nyob rau hauv no li os. Tab sis ib pab lawm ib pab los, ib pab ho tuaj mus kawm ob peb hnub ho xa mus lawm mas tsis paub tias xyov mus xa mus ua rog los mas puas yog tias nws mus nyob rau qhov twg los mas yus tsis paub os. Ces thaum no peb cov tuaj tshiab no li coob coob tus thiab na, ces lawv thiaj li qhia nyob tsis ntev na, nyob kiag tau li plaub tsib hnub ntawd xwb ces lawv yeej fawb peb li na. Thawj thawj lwm tshaj plaws no ces lawv muab rab phom kas xes los qhia peb ua ntej. Peb tua, qhia tua qhia dawj hais tias thaum mos txwv tag ne yuav tua li cas, thiab lawv caws nplaum. Yeej hais tias nplaum mas yeej nrov npoog npoog ib hnub ib hnub thiab na, lawv qhia lawv caws cov uas plav uas nplaum no na, hais tias thaum laj npawj tawg yuav pw li cas kom txhob raug. Ces yeej dhia uas yus lo av tas li thiab ntag, yeej kawm nyuaj kawg thiab na. Ces kawm poob kawm kawm mus kawm los ces thaum txawj rab kas xes lawm no ces ho los mus kawm rau rab a kas. Ces yuav mus qhia tua rab a kas, rab a kas mas nws yuav luam rau rab kas xes thiab mos txwv mas nws yuav ntim tau ib npam nws yog 30 lub nyob rau hauv. Ho rab kas xes mas nws tsuas ntim tau 10 lub, tej rab mas tsuas ntim tau 15 lub xwb no. Ces yus niag Hmoob no mas yus kuj ib txwm thaum peb nyob rau hauv zej zos los yeej ua tub rog koom luam nyob rau Vaj Pov tog li ntawd thiab ces lawv yeej qhia qhia yus ces yus yeej txawj txawj tua phom li. Ces tuaj no qhia me ntsis me ntsis xwb yus yeej nkag siab txog kev tua phom thiab. Ces yuav muab hais los mus ces yus Hmoob no ces yus yeej kawm tau sai thiab no mas. Ces kuv thiaj li tuaj mus nyob ua tub rog ntawd ces nyob tau muaj ob lub hlis txwm nkaus nyob rau hauv lub yeej tub rog ntawd na. Tab sis kuv yeej noog moo ntsoov saib kuv txiv, yeej muab xo nrhiav saib kuv txiv puas hnov kuv txiv moo los yeej ntsiag to li. Xyov kuv txiv mus nyob kuv txiv rau rooj teb twg, yeej tsis hnov kuv txiv moo li lawm. Ces tsoom phooj ywg sawv daws, kuv muab zaj keeb kwm ntawm txiv Nyiaj Xyooj zaj keeb kwm los piav phaj ib los xaus li no na, tseem tshuav ib phaj ua ntev thiab ces kuv muab piav tham mus li no lawm. Es cia muab xaus tso li no es peb mam li npaj siab mloog rau phaj ob tom ntej seb thaum kawg ho yuav xaus mus li cas. Ua tsaug ntau ntau.